di channel. Oke, malam hari ini saya berada di lokasi kebun gandul atau kebun pisang ya, seperti itu. Malam hari ini saya akan karena kata warga ini sering ada suara-suara ya, katanya warga edukasinya di sini tuh sering terdengar suara-suara aneh. Kadang ada yang nangis, ada yang tertawa gitu kan. Katanya juga ada geriaman-geriaman ya. Makanya saya sangat penasaran banget dan saya ingin mencoba untuk menguak mitos yang ada di sini. Apa sih sebenarnya yang atau sosok apa sih yang sering terdengar di area sini seperti itu ya. Makanya saya ingin mencoba menelusuri di kebun gedang ini ya. Kata bahasa Sundanya itu kebun gedang seperti itu. Assalamualaikum. Ayo tunjukkan ekstensi kalian wujud di kamera saya, wujud sepadat-padatnya. Yuk, apa sih sebenarnya yang ada di area sini itu sebenarnya apa gitu kan. Yuk tunjukkan. Tunjukkan di kamera saya, tunjukkan sepadat-padatnya. Penunggu apa, sosok apa yang ada di sini ya. Kalian itu sok tunjukkan di kamera saya ya. Ayo tunjukkan. Kalau memang kalian ada di sini dan yang sering mengganggu warga atau petani petani pohon pepaya di sini ya. Saya ingin tahu apa sih atau sosok apa sih yang sering mengganggu petani di sini. Makanya saya menguak di area sini ya, seperti itu. Ayo tunjukkan ekstensi kalian, wujud di kamera saya, wujud sepadat-padatnya. Ayo, karena saya ini dikelilingi oleh, saya udah masuk di tengah-tengah area yang namanya pohon pepaya ya, tuh ya. Ini udah sangat ini banget ya. Ayo tunjukkan ekstensi kalian, wujud di kamera saya, wujud sepadat-padatnya. Ayo tunjukkan keberadaan kalian. Kalau memang ada, tunjukkan di kamera saya. Tunjukkan sepadat-padatnya. Wis. Mana. Ayo wujud. Wujud. Yuk, katanya di sini sering terjadi suara-suara aneh di sini kalau pas malam hari ya. Kata petani-petani yang ada di sini tuh seperti itu edukasinya ya. Sering terdengar suara-suara aneh, kadang yang ketawa, yang nangis, geraman seperti itu. Makanya saya penasaran banget langsung menuju ke lokasi sini ya. Bukan berarti ya, awas jangan sampai salah ya, bukan berarti saya di sini pengen metik buahnya ya. Tapi saya pengen ngambil sosok apa sih yang ada di sini gitu kan. Saya pengen tahu tuh sosok apa yang ada di sini. Gitu. Ayo tunjukkan ekstensi kalian, wujud di kamera saya, wujud sepadat-padatnya. Kalau memang kalian ada di area sini, ayo tunjukkan keberadaan kalian, tunjukkan ekstensi kalian, ayo tunjukkan sepadat-padatnya ya, sewujud-wujudnya di kamera saya, seperti itu. Ayo tunjukkan kalau memang kalian ada di sini ya. Yuk, sir, jat, sifat, wujud, ayo tunjukkan.
Mana yang katanya ada geraman, mana yang katanya ada nangis-nangis di sini? Ayo, silahkan nangis-nangis, geraman boleh. Saya pengen dengar tuh, pengen dengar dari kalian. Kalau memang warga sering mendengar seperti itu, apakah itu hanyalah halusinasi dari mereka saja gitu kan? Atau hanya mereka itu istilahnya itu hanya nakut-nakutin ya, supaya buah ini tidak diambil seperti itu, biar aman, makanya nggak ada yang berani ke sini. Mungkin kayak gitu juga bisa sih, makanya saya sangat penasaran banget ke area sini, yang mendengar ada yang warga cerita seperti itu, dan langsung saya capcus langsung ke sini geng, karena saya itu orangnya selalu penasaran ya modelnya seperti itu. Makanya saya ingin tahu apa benar sih edukasi atau cerita-cerita yang sudah terdengar oleh warga-warga yang ada di sekitar sini gitu. Kalau katanya di sini kalau sore hari atau menjelang maghrib juga udah kadang jam 5 juga sudah ada yang mendengar ketawa-ketawa geng gitu. Apakah ini beneran atau cuman hanyalah sebuah cerita yang tidak benar untuk menakut-nakutin warga yang lain supaya mereka itu tidak berani ke sini untuk mengambil di sini. Nah, ini satu hal biasa loh, ini yang disebut adalah pisang California. Namanya kayak gitu, pisang California. Dan ini sangat luar biasa banget ya. Ini kalau udah matang itu rasanya manis banget ya, atau istilahnya manis banget ya. Udah harganya luar biasa juga di gitu. Dan sampai sekarang juga saya belum mendengar ya, belum melihat, belum terasa interaksi dari mereka itu belum terasa bagi saya ya. Karena ini saya udah masuk di tengah-tengah ya. Saya udah masuk di tengah-tengah perkebunan pohon pisang. Udah masuk. Saya belum merasakan apa-apa di sini edukasi seperti itu. Apakah itu hanyalah istilahnya itu hanya cerita-cerita bohong aja? Karena saya saking penasarannya deh, makanya saya langsung melakukan explore atau menguak mitos di sini apakah itu benar. Dan ternyata sampai sekarang sampai apa-apa deh. Ayo, nah kalau memang kalian bener ada di sini, apa yang dibilang warga ada ketawa, ketiwi, ada nangis-nangis ya. Gitu. Mana katanya ada nangis-nangis di sini? Nggak ada. Mana? Ayo tunjukkan kalau memang kalian ada. Kalau memang ada, jangan cuma nakut-nakutin warga doang. Saya ingin tahu, saya ingin dengar di sini. Ayo tunjukin kepada saya, tunjukin kepada penonton saya kalau kalian memang ada di sini. Ayo tunjukin. Gitu. Luas banget ya. Ada 1 hektar lebih ini, hampir 2 hektar tanaman pepaya ini, pepaya California ya. Ini sangat luas banget ya, luas banget, luas banget. Yuk tunjukkan ekstensi kalian, tunjukkan wujud kalian, tunjukkan mana suara-suara geraman atau mana ketawa-tawa kalian. Tunjukkan kepada saya, tunjukkan kepada penonton saya bahwa kalian itu memang ada. Ayo tunjukkan kepada saya. Yuk tunjukkan. Oke,
saya ternyata edukasi itu tidak benar dan itu bohong belaka ya. Untuk warga-warga yang lain jangan takut ya. Ini hanyalah ucapan saya di channel. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.